Tere sõbrad! Täna on jälle aeg seiklusteks. Aga loodan, et teil olid mõnusad jõulud ja veel mõnusam vana aasta õhtu. Aga uuel aastal uue hooga. Ühesõnaga, aeg uuteks seiklusteks. Ja mina olen siin juba paar kuud mõtlenud, et kurat, tahaks metsa minna, aga kogu aeg on olnud nii külm või nii porine või midagi. Ja siis mõtlesin, et eile õhtu pakkisin asjad auto peal ära ja et tulen täna metsa siis. Ja täna olen üksinda ja olen tulnud siis Vitipalu RMK telkimisalale. Ühesõnaga, siin on palju sellised majakesi ja värke ja aga mina ööbin täna telgis, vähemalt proovin. Ja sai ostetud siis kõige odavam tipitelk, mis üldse võimalik on, et katsetame. Mis mõttega osta kallis, äkki meeldigi vaata. Võtsin kõige odavama ja maksis vist 80 eurot koos saatmistega. Et proovime seal siis ööbida. Väidetavalt oli algus 4 inimese telk ja võibolla 4 hiinlase telk, ütleks mina, hästi tillukese hiinlase. Et heal juhul mahub 2 minu suurust mees sinna. Ja kui sul ahi ka sees on, et siis põhimõtteliselt üksinime. Ja püsti seal seista ei saa ja ma arvan, see saab olema väga lahe, väga ebamugav ja selline mõnus talvine vlog. Et ühesõnaga, paar tundi tagasi, ma ei tea, kas te usute või ei usu, aga oli räme tuisk. Saate aru, räme. Lund tuiskas nii, et sa ei näinudki mitte midagi. TikTok oli kuradi täis neid videosi, et et Kesk-Eestis on ka selline hull torm ja nii edasi ja nii edasi. Aga nüüd 2 tundi hiljem. Tuul õrn on, aga päris normaalne. Päike on natuke välja tulnud. Mul on tegelikult umbes 3 tundi aega enne kui pimedaks läheb. Et selle ajaga tahaks saada telgi värgi püsti. Ja tegelikult on päris külm. Lubasin plusskraadi ja päikest. Eelnevad päevad vaatasin sellepärast, et tassingi täna tulla. Aga täna tuleb miinus 10 kraadi ja tuul ka veel. Et ühesõnaga vaatame, mis saab ja hakkame vaikselt tegutsema. Siin, kuna mul on hästi madal auto, siis ma väga ei pääse mitte Google ja ma ei viitsi asju kaugel ka vedada autost, et ma jään siis siia. Et ühesõnaga, kui tuju tuleb, ma saan siin lõketaja. Sul on mõnusa puu all auto kohe. Et saab pagasnikust hästi asju võtta. Siin on ka veel selline koht. Isegi mõned puud on olemas seal, mida saab katki lõi. Aga ma mõtlesin, et kuna mul see telk vist on nii väike, võibolla ei ole, ma ei tea. Et ma jään siia, siis siia samma kõrvale. Et siin on küll märg, ma vaatan, aga ega ma siin puu allale. Et kuskil siin. Et paneme telgi püsti ja vaatame, kas ma mahun siia või peab ümber tõstma kuhugi. Et sellised on lood. Aga ma ei tea, peab siis alustama kusagilt. Ma võtsin lumelabida ka kaasa, ma arvasin, et ma lähen sinna. Ma võin teile muidugi näidata kohe. Seal taga ma vaatasin uued ilusad WC-d olid ehitatud. Väga super reis. RMK või kes seda värkis, nii teeb üli kõva. Ja putkad on ikka, vanad aga käivad. Poolid on sees, lauad järgi. Et lõu vaata, mis maja toosin on. Et plaan oli alguses hea, et nautasin taha nurka ja taga nurgas on naata hea alla ja keegi kuskilt läbi käiga midagi. Et lähen, puhastan siit platsi pealt koha ära, lähen siia, aga mul on nii madal auto, et taga vedu ka, et ma jään siin kinni. Et sellised on lood. Selline väike varjuvalune siin siis. Suur laud, võtad mingi kümnelise seltskonna kaasa. Söötasin peal laeta juttu ja teete kuul kõrvale lõkke. Väga mõnus, super. Super. Mina isiklikult olen siin Vitipalu telkimisplatsil käinud juba väikses saati. Mitte küll tihti, aga olen palju käinud.
Ja metsareiv ja kõik, mis siin on toimunud, et on endal käidud ja suvel on siin grillimas käidud. Mõnus koht. Prügi järge maha jätke, korjake enda järelt ära kõik, viige minema. Või kui prügi kast on, pange prügi kast. Ja väga mõnus, kui sellised asju juurde tehakse. Et nagu ma ütlesin pärast, siis näitan ka vast. Pellikud uued ehitatud, kaks tükki kõrvuti, jumala vinge, ilusad, uued. Aga ma pean nüüd tegutsema hakkama enne, kui mu käed ära külmuvad. Et saaks telgi enne pimedat püsti, siis saab juba muid asju tegema hakata. Ülesõnaga sõbred, mis ma praegu teen, proovin natuke maapinda siledamaks teha, võtan natuke lund ära ja vaatan. Sest tega ma ei tea, kas ma saan siia neid vaiesiga sisse lüüa, et siin on päris kõva see maapind. Ülesõnaga vaatan. Kuna ma pole kunagi eluses neid tipi telke kokku pand, siis võib paras katsumus see minul olla siin. Aga vaatame, mis siin saab. Juba asju kukku. Üks peenik ja alumiinium toigas hoiab püsti seda siis. Või pikk see on? See on võibolla nende Hiina lastele mõeldud. Aga ega ma seda informatsiooni sealt ei lugenud ka. Ma vaatasin ilusad pildid, värgid kohe tellisin ära vaata. Ei olnud väga kallis ka aga. Aga mis teha? Ühesõnaga. Vaatame. Metsa tuleb täna jääda ja nii on. Mis vaiad meil siin on, see saate on vahe. Aha, sellised. Pain kindlad kätte, aga siin on päris jahe. Kõigepealt just peaks saama lihtsalt paar vaia sisse, et saaks püsti panna seda.
ütlen ausalt, ega see lihtne ei olnud. Maapind on nii ära jäätunud ja vajad on ikkagi alumiiniumist. Ja kui palju neid puuraikaid siin on. Suured juured. Aga sain püsti, et... Et nüüd tuleb asju sisse hakata vedama. Aga kuna joogi on nii suur, siis teeme väikse loksu. Oi kui hea. Mulle see pirni koparberg meeldi. Alkoholi vaba. Paljud mõtlevad, et mis joomine see on, kui see on mingi alkoholi vaba. Mulle maitseb see maitse. Maitse pärast joon. Üli kava. Mingi sponsi pole. Tasuta promo. Võta jääks. Ühesõnaga, aga ma võtsin kodust koorma kile kaase. See läheb siia alla, siis saab istuda rahus. Ja ostsin ka väikse voodi, matkavoodi, et vaatame, kas üldse mahub siia. Ja kui ei mahu, siis no midagi peab mõtlema välja. Ühesõnaga, see peab mahtuma ahi, kütte, voodi ja kõik mu arvustus, mida arvatavasti mahub, aga no vaatame, hakkame tegutsema. Ühesõnaga, kodus oli hästi palju laudu vanasi. Lõikasin väikesteks juppideks. 30 senti võtsin kaasa. Ja ahju panna. Et jah. Jah. Aga nüüd peab hakkama jah. Seda. Asju sinna viima. Telki. Suvel siin sai käidud seal, kus me käisime, Koorastes või? Kooraste Suurjärve ääres telkimas, siis see video on olemas, kus tahab vaadake, suvine video, väga mõnus oli. Möörid on veel kelles, kurat. Neid ei ole siia vaja praegu, aga ei viitsi ära ka kiskuda, et lasa tead siia alla. Aga paneme kile alla, et märjaks ei saaks. Ja sai nii palju neid puid kaasa võetid, aga sama seda nõukesed lipid, et ma ei tea. Vaata, kas kuulub ära. Oh.
Hakkame siis tegutsema. Maavid on kõva ja külm isegi läbi kile tegelikult. Aga noh, midagi teha jälle. Täna võtsin siis sellised süütekuubikud kaasa. Et nendega on hea põlem on. Vast läheb ka. Ma ei viitsinud hästi tillukesteks pilvasteks neid lõigata. Kui praegu saaks kirvega väga edukalt seda teha. Aga kuna ma ei viitsi, siis vaatame. Võibolla peab tegema, aga äkki läheb niisama ka. Paneme tule otsa. Täna öösel lubas tegelikult lund ka. Et no ei tea, kas siin läheb soojaks või vähe igastas see koorma kile või mis iganes asi on. Ega tegelikult siin on päris külm istuda praegu, tagumik külmetab. Ja tooli siia ei saa panna, tool on liiga suur. Oleks selline hästi väike, ma ei tea, tabureti moodi hästi tilluke selline, siis ööl saaks siin kõik kuidagi allaga. Et midagi peab välja mõtlema, et kas ma teen klotsidest omale midagi siia või et tagumik ära külmuks. Aga jah, vaatame. Tahaks tule kõigevalt alla saada ja lasta siin hakkab huugama siis. Tuul tõuseb juba ja paine väikse lavakesega kokku. Pärast vaatame toda ka lähemalt, et ma mõtlesin, et panen voodi kokku praegu ära. Vaatame, kas ta üldse mahub mul see telki, et nii teemegi. Mingi väikese matka voodi ossin sellise. Kõigepealt pean jalad kokku panema. Kõik väga lihtne, suht nööri ja magnetiga värkunud.
korralik miinuskraad väljas juba. Oh. Aga äge, äge. Vaatame, mis siit saab. Mis täna meil välja tuleb, ma ei tea. Kas kannatab üldse öö siin veeta? Kahekis on kõike lihtsam, üksi kõrat tihti peal hakkad mähkima sinna. Ma näitan, kes ei tea. Pääsad aga niisama on nüüd. Niisama on võimatu panna nüüd. Et need jalg on ühesõnaga niisama võimatu siia suruda. Et kui sa tahaksid lihtsalt panna ühe poole siia teise poole, sa lihtsalt ei saa, sa lõhud ära. Aga see on väga lihtne tegelikult. Ei tea, kui ma selle kaamera saan. Ühesõnaga sa paad ühe poole ära, külge. Ja vaata, ma kohe näitan teile. Ühe poole paed külge ja siis keerata niimoodi. Ja siis põhimõtteliselt nagu venitata siia. Kohe on selline tunne küll, et nüüd läheb katki, aga need ongi mõeldud niimoodi panemiseks. Voila! Selline ta siis välja näeb. Et pole kunagi sellise peal magan. Vaatame, kas saab. Ja kuidas saab. Ühesõnaga. Vaatame. Proovime, katsetame. Äkki ta ei mahu telki. Äkki ta ei mahu telki. Õnneks sa jahe ole kindlad käes. Kes lihtsalt tahab telgi nime, et postan ka selle, siis MC Eto. See oli siis see kõige odavam telk ja need, mida ma enne noaga lõikusin siin, ümber korsta jala. Need saad tellida palju tahad, võid varuks tellida või midagi käes, kus on jämedam korsten, oletame suure mahi või midagi. See pole väga vahet, kuidas sa rõikad seda, et see on nagu nii soe, et õhk peabki läbi käima. Ja nii on. Mis siin veel?
Autos on magamiskott ja... Ja midagi veel, ma ei mäleta. Ongi vist ainult magamiskott. Et selle võtan õhtul ilja, ei viitsi siia ette tuua seda. Ja lähme sisse, hakkame süüa tegema. Oi, kui soe, täitsa maailm. Nii mõnus. Kõrvates kummikud on nii suured. Panin, et siis ei saa jalad märjaks. Hästi soojad ka seest. Ei kinnade. Aitäh. Lauakese siia poole. Saab vahepeal panni või midagi peale panna. Et... Ja. Kuna ma käisin väiksel jalutuskäigul, siis peaks vaatama, ega ahi pole liikunud või vajunud. No hetkel on kõrvalt nipa-napa tegelikult, kui aus olla. Siit poolt vajub see jalg ära varsti. Väga hea, et ma nägin. Nüüd ei tohiks kuhugi vajub. Ja. Jalg kõik kaurab see loik. No nii kaua on sova peal, et siia ei jõua see. Aga ega siis poleks ka tegelikult olla, sest ma räägin kummikud jalasid. Kui mitmeks päevaks jääda, siis korralikult võibolla see lumi täitsa ära kaapida, vaata. Ja siis jääbki pärast siia. Ahi kuivatab kõik ära, vaata. Mõnusalt kuivaks ka sul selle männi okkade siin. Et siis on teine asi, aga kuna ma tulin ainult 9 ööks, ma ei ostnud rohkem asju kaasa, et... Täna peab siin kuidagi hakkama saama. Uskumatu kui mõnus. Nii soe. Okei, aga kust ma siis alustan? Või millest ma alustan? Kõigepealt peaks tegema... Las ma mõtlen. Kõigepealt vist peaks... grillvorstid tegema. Ma teen grillvorst, friikart, ei ole. Need on need grillvorstid, siis ma võtsin bataadi friikartuleid. Siis riivjuustu peale ja võtsin kastmeid. Ja tomati kurgisalatit teen ka värsket. Et ja ma panen siis vorstikesed praadima ja siis ma saan nii kaua teha tomatikurgisalatit. Nii teeme. Okei, aga kuna siin peab puid juurde panema, sest muidu ju ei ole väga pannile vunki. Vahepeal peab juurde panema. Kuna ma seda esimest kütmist ei teinud ahjul, ma ei tea, ma ikka ei oska midagi halba öelda. Jumal hea, kohe läks põlema ilusti. Ma oskan kütta ka tegelikult, aga sellepärast ta läks. Aga ilusti põlema. Sooja annab ikka mõnuga, mul on siin nii sooja, nii hea on olla. Nagu mõnus hubane ausalt. Enne oli nii külm. Nüüd on ikka hea. Et jah. Mõnus. Ahi oli samamoodi üks odavamaid, mis ma üldse leidsin. Oli igast variante seal, et mingi külje klaasid ja värgid ja
No mõnes mõttes ta on võibolla kellegi jaoks hea jah, et valgustab telki või midagi. Võibolla, ma ei tea palju ta valgustaks. Aga kuna kõik need klaasid asjad võivad katki ka seal külje peal sama hästi minna, et või läbi lasta seda vingu, siis noh, ma ei hakkanud võtma. Mulle siit teest piisab. Restid võtsin, valisin selle mudeli, et lähedki matkaale mitmeks päevaks näiteks. Pesed kuskil ühes, näiteks sokke või mida iganes või kuivat, et saad siia kuivama panna, kõik kindad, mis iganes asjad. Et jah. See on mõnus, siit saad kinni võtta ja tassida ja korstnud need paed sisse tagasi ahju ja väga, väga kompaktne ja mõnus. Et muidugi on ka neid veel väiksemaid ahvise, aga ei viitsi mina iga kord neid lahti võtta ja kokku panna ja see on mõnus, ühes tükkis selline väike odame. Vingu anduri võtsin kaasa, igaks juhuks. Ma arvan, et ma magan ilma tuleta. Aga lihtsalt magamiskotis nagu. Aga noh, igaks juhuks võib ta siin olla. Et äkki ikka ei maga ka, äkki on külm. -10 ikkagi tuleb öösel. Ja mis veel? Kahjuks mul ei ole talvist magamiskotti. Et minu oma mõeldud, et mugav magada oleks, on see kuni plus 12 kraadi ja siis kuskil 7 kraadi juures oli see, et siis juba hakkab ebamugavaks minema. Et täna -10, aga samas ma olen telgis, siin on soe, et no ma ei tea, et katsetame. Et jah, talvist magamist kotti mul ei ole, et kui too oleks, siis ei oleks tuld nagu üldse vaja, et siis sa võidki seal sees magada hea soe. Aga jah, äge, teine korstna see toru on juba sinakaks, lillakaks läinud selline kuumast üleval ka. Ja null seda, sädet on lendanud. Ossin korraliku selle sädeme püüde katse. Väga, väga mõnus. Ma olen rahul. Ilm oleks olnud võinud veits parem olla. Oleks võinud olla krõbe selline. Kuski -2 ja ilus päiksepaisteline ilmi värgid. Või siis nagu oli vaata hästi paks lumi, puud on täis, vaata hästi ilus kõik. Äge oleks olnud. Et ilm on hea kefa. Tuul on suur. Väga külm ja niiske märg selline. Ja nüüd öösel läheb veel jäässe ka, et mis ma lobisen, hakkame süüa tegema. Vana hea pann. Vana hea raud pann. Võibolla peaks enne tegema hoopis purgid omati salati valmis. Saab talle kõrvale panna, siis saab siin kuuma peal muud asjadega tegeleda. Aga tegelikult nii võikski teha. Ei, ma nüüd ei tea. See on kurki täis siin. Peab teise anuma võtma. On hea Coca-Cola kärpna. Midagi teada. Helikopter sõidab kuskil pea kohe.
Täna vist käis väidetavalt see president Zelenski ka siin Eestis. Et siis võibolla näidatakse igast asju, mis meil siin Eestis on või ei tea. Maru hull äärik. Korraliku mingi hävitus helikopterit. Äkki tehakse Eestile tiir peale, näidatakse. Värske kodumaine tomat. Must pipar. Ja sool. Oi, oi, oi. Jätame selle. Nüüd las tõmmab korralikult selle koore sisse. Eesti või koop. Ja soodne matkamiseks. Mis ma võtsin? Uus krõbedad ahjuvorstid Ranna Rootsi. Ma arvan, et praeme need valmis. Praeme valmis ja siis saame panna need kartulid sinna. Aga esmalt las pann läheb mõnusalt kuumaks. Luuk pealt ära, otsa tule peale. Ei tea, kas oleks parem.
No niin, siinä mä siis panin riivijuusto bataati free kartulitele. Ja siinä on juba toit valmis, mis oli nagu reaalselt mega käe. Igasugused barbecue meekastmed ja mango kasta ja bataati friikad juustuga. Siin avan juba õlut, mis on 5 volli ja pühendatud Tartu korvpalli liigale siis. Nime ei mäleta, aga päris normaalne oli. Ja kohe hakkan sööki nautima. Kus juures maitsed olid nagu uskumatult head. Nagu tõesti. Need friikad olid nagu ülimõnusad, sellised magusad. Grillvorst oli ülikõva ja kastmed olid ka väga maitsvad. Ei teagi, mille pärast nagu nendel mõnel klipil siin ei lindistanud häält peale, sest noh, ma ei tea, võibolla kaamera oli liiga kauaks välja jäänud ja siis midagi külmus ära või noh, täpselt kindel ei olegi, aga igastes uskumatult hea oli. No nii, kõht on täis ja tahtsin teile ühte asja näidata. Selline asi. Kaks taskulampi siis ja USB-ga laetav. Aga teate, miks see hea on? Tihti peale on vaata mingi mütside külge pannakse lampe ja ma ei tea, mingi igas süsteeme mõeldakse välja. Aga sellel on maru hea selline funktsioon. Kui ma näitan teile. Et esiteks, need käivad magnetiga küljest ära. Ja siis hull tugev magnet on. Ja siis teiseks, sa saad neid liigutada üles, alla. Ja see on selle pärast hea. See käib kaela. Näiteks, sul on vaja käsi värke särke ja see pea oma mingi valgust. Sa saad ühe selle keeratamal näiteks oma raja peale niimoodi alla ja teise siis ette kuhugile või mis iganes ja nagu mitu funktsiooni ka ja nagu paed käima ja chillid ringi teed oma asja, üli kõva asja. No nii sõbrad, võtsin koduste asja kaasa, ma ei ole mitte kunagi sest asja proovinud, aga võiks proovida, katsetame järgi. Kas see töötab ja mis see teeb? Ühe sõnaga. Selline asi. See siis väidetavalt, kui see panna lõkkesse, siis peaks tulema hästi ilusad värvilised leegid ja värgid särgid. Pole kunagi näinud, pole kunagi proovinud. Ja ma ei tea, kas tohib panna Google ahju sisse seda. Pakend peab kinni olema. Ja rohkem siin kirjas jälle. Ühesõnaga, ma viskaks see lahja ja vaataks, mis juhtub. Loodame, et õhku ei lenda. No nii, sõbrad, aeg magustoideks, et ostin kaks Belgia vahlit, et viskan panni peale, laseme õrnad soojaks, määrime peale Nutellat ja siis omakorda ampsame veel kõrvale jäätist ja nii teemegi. Sõbrak, kui te vaid tunneks seda vahvli lõhna, uskumata, uskumata.
head isu. Üli kõva. Nii hea. Üli kõva. Väga hea. No nii, sõbrad. Kell on öösel üks ja mul on kuskil tunniks aegs ainult puid veel jäänud. Et see saab kiiresti otsa välja. See on miinus 11 kraadi. Ja päris krõbe. Aga mul ei ole midagi teha. Ma ei viitsi siin selle suvise magamiskotiga kuradi varbad külmetavad. Muidu siin on nagu normaalne soe. Aga kui hakkad magama minema vaata, siis noh, see on ikkagi suvine magamiskot. Et jah, veits jahe. Ühesõnaga ma pean puid juurde tegema, muidu on pekkis. Juba ütlesin, kell on üks öösel. Mingi veidrad ääled käivad siin metsas nagu ikka vaata kohe kraksud ja kuradi igast loomaid värgid. Aga läheme uue. Peame puid tegema. Midagi teha ei ole. Vähetaks siis aga kus kirveski on midagi. Okei, see on võimalt, mis see on. Väiksed junnid on jäetud. Mingi viimased jupid, mida keegi ei taha, on oksa kohti täis. Ei saa selle väikse sellega katki lõiani. Ei tea. Aga see tähendab seda, et ma ei tea, mis ma teen. Mingi kaks hõna kättest on. Aga mul on kõvasti rohkem seda puitu vaja ikka. Thank you.
Ei leia siit. Pean saaks haast õnnik, seegi märgi kuuse neid võtta. Lootma, et äkki sulavad ära. No mis on ikka? Nirvoki. Tiiger saag. Ei viitsi mina tavast saagi siia kaasa. No tere hommikust. Öö on möödas ja jõudsin juba päris palju asju ära pakkida. Ja praegu teen hommikusööki.
teen seljanka suppi. Et tõmbab ühe mõnuse kuuma suppi siia hommikusse. Teeb mõnuse kuuma suppi ja siis hakkab vaikselt kokku pakkima. Kell on juba saab 8 kohe. Et mingi 8.50 pidi päike tõusma alles, et läheb valgeks, et ei jõunud enam oodata. Hakkasin, mul head lambid olema saate. Need, maru hea. Pakkisin juba asjad auto peal ära ja mõned asjad on veel viia. Aga väga mõnus oli, väga mõnus. Mulle meeldis see, et ja kõik oli väga vinge peale selle, et natuke vähe küttepuid võtsin kaasa. Siin või öösel sadas lund ja kõik need oksad ja värgid olid oota lume all jääs. Eks ma siin sain nad ikka ära põletada, aga ma pidin siin ahju peal neid kuivatama mitu tundi. Ja järgmine kord siis põhimõtteliselt tuleb võtta kaks korda sama palju puid kaasa. Või siis noh, suvel või sooja ilmaga on suva, vaata, võtad või siis suvel see roikaid või kuradi, mida igane saate. Aga siin külmaga, kui kõik jääs on, et siis palju mugavam on kaasa võtta. Et võtad 2-3 kotti halge näiteks ja viskad auto pagassi ja ei pea põdema. Saad öö läbi rahulikult, nii et puudust ei tule. Aga nii on. No nii, sõbrad, supp on valmis. Et tuleb hakata siis heal maitsma laskma. Oi kui hea! Jahedal talve hommikul kuuma seljankat süüa. Mõnus liha. Oh. Üli joo. Uskumatu. No nii, sõbrad. Tavaar on koos ja mega vinge ööbimine metsas oli. Aga nii palju siis minu järjekordsest metsavlogist ja kui teile video meeldis, hakkake mu kanalit jälgima. Olete alati kursis minu uute videotega, kui nad välja peaks tulema. Saate teavitused järgist järgida, et ühesõnaga minul oli äge. Loodan, et te nautisite ka ja näeme juba järgmise videos. Tšau!